Улахан махтал, Афанасий Иванович. Гаврил Васильевич Киснофонтов биһиги сахалар улуу учуонайбыт, биһиги сахалар дьолбутугар төрөөн, үлэлээн ааспыт киһи буолар. Онон ити географиятын барытын сүнньүнэн кэпсээтилэр. Кини улахан үтүөтэ диэн сахалартан биир бастакытынан үрдүк үөрэҕин ылларан манна кэлэн бу сахалар хантан хааннаахпытын, хантан кииннээхпитин үөрэтэн сүрдээх үчүгэй монографияны уһуйан хаалларбыт киһи. Уонна кини улахан үтүөтэ диэн Кини үлэтин кэмигэр элбэх сэргээн сэһэнниттэр кырдьаҕастар бааллар этэ. Ону кини успейдаан барыларын Бурятиянан, Иркутскайынан, Хоту Өлөөнүнэн, Саха сирин бары үгүс улуустарын сылдьан, ону барытын сурукка тиһэн, бу кинигэ оҥорон таһаарбыта. Бу туохха да кэмнэммэт улахан баай уонна источник буолар. Онон бу Федор Устов постановлениетын ити кини айымньыларын бу бэчээттээн таһаарыахха диэн саамай сөпкө киллэрбиттэр. Итиннэ мин этиэм этэ, полное собрание сочинений дии буоллар ордук буолуо этэ диэн ханаабын этиэхпин баҕарабын. Иккиһинэн кини Иркутскайга 28-29 сыллардаах өйдөбүллээх науканан дьарыктанан, оччолорго Сибииргэ баар улахан бөдөҥ учуонайдары барытын кытта бииргэ алтыһан, Уонна кини бу сочинениеларын, кини докладтарын, кини үлэлэрин улаханнык сыаналаан ылыммыт дьоннор, олортон биирдэстэрэ Алексей Павлович Окладников буолар. Уонна кини үрдээх улахан бу Гаврил Васильевич суох буолтун кэннэ ити үлэтин салҕаан Гаврил Васильевич идиэйэлэрин, кини этиилэрин, түмүктэрин салгыы хайыннаран бу хайыннарбыт киһи буолар. Уонна бу төһө да репрессияларбытын кэнниттэн кини Гаврил Васильевич дьонугар, аймахтарыгар улаханнык көмөлөспүтүн игин туһунан манна эмиэ уһуйан тураллар. Уонна бу Алексей Павлович Окладников Гаврил Васильевич Кисловодовка олус бэриниилээҕин уонна бу история Якутии бастакы утуомугар Гаврил Васильевич үгүс идиэйэтин кини сурукка киллэрэн турар диэн мин маны тоһоҕолоон этиэх турбаҕым. Кини бу сахалар кэлиилэрэ күн бүгүҥҥэ диэри улаханнык баһаарылла илик. Оннооҕор Хорох учуонайдар билигин бу туох баар түүр омуктар бүтүннүү саха сиригэр үөскээбиттэрэ уонна онтон тарҕаммыттара диэн этэ олороллоро да киһи сүөргүлүүр. Бу Гаврил Васильевич Ксенофонтов курдук, Алексей Павлович Сакалаанников курдук улахан улуу учуонайдар үлэлэрин барытын сиргэ буорга тэпсэн туран итинник этэллэрэ хайдах даҕаны табыллыбат. Итиннэ оттон улуу омуктар, казахтар даҕаны, туркменнар даҕаны, азербайджаннар даҕаны, турактар даҕаны бука бары үһүргэн буоллаҕа. Киин Азияттан, онно бу түүр омуктар, монгол омуктар онтон төрүттээхтэр диэн наукаҕа дакаастаммыта ыраатта. Ол туһунан бары суруйаллар. Бу Гаврил Васильевич сахалар Үс үстэ улаан кэлбиттэрэ диэн суруйар. Аан маҥнай биһиги ээлэбит бастакы үйэлэригэр бу табалаах сахалар кэлбиттэрэ диэн. Онтон алтыс, ахсыс үйэлэр диэки курганнар бу диэки кэлбиттэрэ диэн. Онтон дьэ кэлин бу нуучча кэлиэннин олус чаа уйгурдар кэлбиттэрэ этэн турар, үөрэтэн турар. Итиннэ Дьэ, билигин биһиги этэр этибит, Перевайкалияттан тоҥустар алтыс үйэ кэлбиттэр этэ. Инньэ гынан биһиги туох баар сирбит аатыына барыта эбэҥкилии тоҥустуу диэн этэр этибит. Оннук даҕаны элбэх учуонай үөрэппитэ. Онтон дьэ бу былырыын тахсыбыт История Якутии бастакы томугар Сахалар тоҥустардааҕы эрдэ кэлбиттэрэ диэн оҥордулар да. Бу 12 үйэде кэлбиттэр. Сахалар буолааны тоҥустар үннүнэ кэлбиттэр. Оччоҕуна билигин тылбытын барытын сирбит аатын эҥэ аһаҕаттан үөрэтэн билиэхтиир. Сөп. Итини билигэ олох айдалар. Онтон Гаврил Васильевич этэн турар. Бу табалаах сахалар дьиҥинэн тоҥус уонна маньчжур омуктар диэн. Түүр культуратын тылын-өһүн барытын ылыммыт бу омуктар. Онтон маньчжур диэн учуонай үлэтин аахпытым. Ол буоллаҕына бу тоҥустар, эбэҥкилэр табааларын батыһаннар хоту кэлбиттэрэ диэн. Ханна таба аһылыга баар сиринэн онон кэлбиттэрэ диэн. Итинэн буоллаҕына билигин туран буолла биһигитини эмиэ дьаһамматтан үөрэтиэххэ көрүөххэ наада ол генетика диэн наука туругунан этиитинэн бу эбэҥкилэр тоҥустар сахалар кэмнэриттэн кэлбиттэрэ диэн оччоҕуна сирбит аата эбээн уонна югагир тылыттан тахсыбыт курдук эмиэ этэллэр онно билигин хат итини көрүөххэ наада диэн Гаврил Васильевич онно биир үрдээх улахан этиилээх Бу бачча үөр киэҥ сибиири бүтүнү тайаан олорбут саха омук биир да киэллэгэ оһох бэйэтин тылынан өйдөһөр. Ол аата биһиги сахабыт тыла ханна эрэ бу сахалар бииргэ түмсэн сомоҕолоһон олордохторуна үөскээбит диэн олоҥхобут онтон эмиэ кэллэҕэ иһэр диэн. Ол иһин ханна да олорбуппут иһин саха сахатын өйдөһөр, оннооҕор сииккэ олорор, онно-манна олорор сахалар сахалыы бэйэлэрин өйдөһөллөр. Онон буоллаҕына ити боппуруоһу улаханнык баччааҥҥа диэри вниманияҕа баттар этэ. Ону билигин эмиэ толкуйдаан көрүөххэ наада диэн этэбин. Онтон дьэ бу Хаҥаластар үрдээн көҕүлэни ыыталлар. Ону бэркэ билэбин бу Павел Николаевич музей диэн суруйуулаабыта уонна Гаврил Васильевич аатын музейыгар бэргэр ыҥырар. Бу кырдьык даҕаны Гаврил Васильевич киһи киэн туттар киһи. Уонна дьэ маны өссө үөрэтиэ. Кини традиционнай көрүүлээх ичиилээх учуонай этэ. Онтон сэбиэскэй кэм буолбут кэннэ марксизмҥа киирбитэ. Кини ити үгэстэригэр классовай охсуһууну кини бүтүннүүтүн көрө сатаабыта марксизмы кини итини эмиэ ити кини учуонай быһыытынан өйө-санаата хайдах хайдах испитин иҥиннээбитин баҕар барыта искусственнай оҕус бу оҕо оччотооҕу кэминэн курдук онон эмиэ үөрэтэн көрүөххэ наада этэ диэн механизм. Махтал, Афанасьева.